Demat et bienvenue dans cet épisode exclusivement en breton. Ah, gwir petra dalva penn-da-benn. Oui, c'est juste pour expliquer aux gens en fait qu'ils peuvent activer les sous-titres en cliquant sur le petit bouton CC juste en dessous la vidéo, par là. Ma, krog bach en dro neuze. Dam. Kanidjet jet Mael a ra ar-dro an Ichitlav hag a goja brionek Joel a vetain. Kojet vo diarben orino ar vro pourlet, broig vihan e gwalarn bro joenet. Hag eo e rerben ar Gemene e kanigang d'or aotrounir gour ar Gemenet Dragon. Donet a ra ur ger Gemenet hag ur latin commendatio, e darwa commandain. Hag e lec'h laret commandain e c'hellam laret neuzen Chemen, pe Chemenet en amzer a vremañ dremenet. Ha peuve ar ger Chemenet implijet aveit un tiriad, ima neuzen diveradur a frazen eich bro Gemenet jeud unan bennak. Hag ur c'homendatio eus o nem glev etre daouz an dieub pe nim laka unan an ehe d'an gwar nation e gile e kaout juerio war un tiriad en echem. Ar lad dal reler e a ben ar fin. Ar dro mil anterkant e roa Piriou ezel tiad Tcherne Ha ken der duk brer o el daou. Lod hag izouaraou di vab Dregan pe Dregan ar er bout savet ur vouden gastel e Priziek. Sevel ur an neuze Dregan ur vouden gastel didro pe ur geriad den eich ar riblaou ur skorf. Staliet amañ a houde ur pemvet kantvead goude un salver d'an nebeutañ. Chemenet Dregan ve anvet di aotrounir neuve er rezon. Pe var oa Piriou ia un erer de wegan, eus a de vout perc'hen ar roll doaro i dat hag ar inan hag aotrounier c'hao pouezusañ bro Drenet. Just ital la remenet e boe, chen pouezus ha chen bras, dei de vout bro an enbond iriu an de. Ar dro 1008 gen madaou i famil zigouer a newar etre daouarn ar re roc'han un tiad galoudek. Chanchet ve jete ur vouden gastel e kriou lec'h i mein, hag i chomai ur hastel zin i dan belli beteich miler kant tri a daouigen, ar bouez i pat da pe tri frantadeich en istoer. Ur re roc'han hag ur gemene eus aoa un hastel famil neuve, hani ur re roc'han gemene. Bouz o c'hoar an ei iriwende, hag i eus bet tud vrudet en o mech ka hedo istoer. Douget o deus meur a dit, estel duk Montbazon, prins Rochefort, prins an impalerier santel roman German, perwar, ivel det seder tchenan Aostria. Hag ar e roan a zo e chom ba Castel Josselin bremañ, eus a hag un hastel aral an i ar re roan Chabot. Tamm ha tamm mi pad ur gren amzer e vo chañchet Chemenet e Gemene, ha bar Gemene e ma c'hoarveet eo boch a traoù. Ar gad de ve ar ger e 1140 jel soudardet eri plantagenet, tchel mi ma e renain ar un duchele a vrehon. I pad breuzel susitao en duchele, e 1342, i vo laket seziz ar nir war ha distrujet jed ur saozon. Roet e ve an neuzen du habiten saoz anvet Roger Davy, jed ar roe saoz Edward III. Di meet e Roger Davy jed Janet Rostrenen, in tañvez bechkont roc'han. Monet ur a tud ur saozon e 1369 a l'er bout al savet de hastel, hag e vo prenet jed ar re roc'han de heul. E 1573 e ve laket aotrounier ur Gemene de Brinseler jed Charles Nau roe brochal. Tapet e ve neuzen jed ar re roc'han Gemene un tit neuve, hani Prince Gemene. Prince jetan ur Gemene eus o louez c'hwer roc'han Gemene, hag un ani deuve han zo c'hoar biu. Rak zo chen mar di ma wei de jet ur Brinseler a c'houde pell, i eus c'hoar hag an tit ze e revende, hag i ma doudjet jet Albert Roc'han i bro Aostria. Ur sort. I pad breuzel ur c'hevre e dibenn ur c'hwezekvet kantvet e ve arc'hubet ur Gemene hag ur hastel jed ur Spagnoliz. Aloubet e oe bet i-raok jed ur gevreelourion hag ur roelourion tro ha tro. Hag i pad ur chouan ur ec'h i eus un emgann ur Gemene etre chouantet Johann a Velran hag ur zoudadet c'hlas de nec'h ar nudgen a viz Genver 1775. 1500 chouan eus eva kazarn ur republikanet hag eus distruj ar wezio er Republik C'hall i leuzel oe nebourion im djuha te hastel. Dwec'hede ur hastel e 1443. I rok bout dich mantret e 1906 ar nudgen rag e oe ar nez kwehain en i boul. E 1931 ve chañchet an ur ger e galleg hag ur Gemene eus a de vout, Gemene sur skorf. Ha neus ul liamm er bet etre ur Gemene mañ hag ur Gemene penfao e bro Naoned. An ur Gemene penfao eus a hag an daou her duen mane, pe duen menet i henvrohonek. Cherben ur vro poulet eo ur Gemene. Ya, penn-da-benn. Ur vro hengounel brudet a-walc'h eo, dre ferc'hioù dibar. Ur rannyezh hag ur brezhoneg a vez kaozet enni, per ho poe merchet sur-walc'h, hag e vez gwisket ivez dilhad hengounel a Vro-Pourlet, e-stel ur chupenn mil-bouton pe ur garigell, koef ar mouezhed. Brudet eo ivez ur gavotenn Pourlet, ur c'horoll ma vez lammet ha stoket un traet a-us pennoù ar merc'hed d'ur baotred anezhañ, pe sañset e vez graet evel-se. Ur vro binvidik a-walc'h e oe, ha kêr ar Gemene e oe gwecharall kreizenn ar merc'hel er c'horn-bro. Hervez ar vojenn, ur bourletiz e oe marc'hadourion mat, seven ha disavet mat. Neoazh e vijent bet levezonet fall get o amezeion a Vro-Gerne, betek troiñ da dud rustroc'h, plijet get ar gouelioù ha plijadurioù er c'horf. Hag hiriv erfin emañ brudet ar Gemene dreist-holl a-drugarez d'an duilh. Setu aveit ar fichedenn-mañ diàr ur vro hengounel, Jed Mael en deus kinniget torr brezhoneg ar vro Pourlet àr an dro. Mard eo bet plijet get ar soñj-mañ hon eus bet da gas an traoù e brezhoneg e c'hellet en lâret 'ba an everiadennoù ha signaiñ aveit brudañ ar yer hag an istoer, perzh zo pouezus-tre. Ha memestra mard eo bet plijet get ar soñj hon eus bet ivez da gas an traoù diàr-benn ur broioù hengounel, rak emañ berped interesus-tre ivez. Trugarez Ha kenavo! E lâramp deoc'h.